Cuma 300.000 bisa pergi ke Jepang. Lah Bu, mana tiketnya? Oh iya lupa, bentar di mana ya? Oh iya biaya busingnya 500.000 ya. Mau jalan sebentar lagi. Ya bayar lagi. Nih Bu. Oke, naik aja bang. Permisi. Wih, udah rame aja. Waduh, kayaknya remblong ini. Wah, Aduh, nabrak dinosaurus. kapal miring kapten. Ah, nabrak.